Terlalu tergesa-gesa dan ingin cepat sampai di dalam kebaikan, nyan han gét. Beuet Waqiah baikon 44 uroe kaya. Nyan han jeuet tadeungoe sagai kaya. Beuet Waqiah. Ha. 44 uroe, icue manok saboh geurupoh uroe 44. Kon ata laén itamong. Ata nyang kana gadôh, iteubiet mandum, takon. Hana guna. Janji 44 uroe ipeugah lé ureuëng peugah ka siat jih kaya. Nyoe hana goe kaya-kaya. Geutinggai Waqiah, Waqiah, hana lé geupeubuet, laén pih hana lé. Nyan peue? Gara-gara ingin cepat sampai. Terlalu tergesa-gesa dan ingin cepat sampai di dalam kebaikan, nyan han geubi. Efek jih teuk han ék lé. Watée han trok han ék, jih bacut-bacut laju. Bacut, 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 bacut. Treb-treb trok keudroe nibak Allah. Nyan. Nyoe tanyoe ka tapatok. Hana peureulée tahu peue teuma efek sampéng, hana peureulée tahu. Dan hana hati-hati bacut pih. Beuet Waqiah baikon 44 uroe kaya. Nyan han jeuet tadeungoe sagai kaya nyoe. Beuet Waqiah. Pue uroe tamulai, nyoe uroe nyoe tamulai. Mulai ju. Ka 39 uroe meutakisot. Hana kaya-kaya. Nyang kana abéh. Hai hana ya mita péng lé beuet-beuet Waqiah tu. Ha, 44 uroe, icue manok saboh geurupoh uroe keu-44. Kon ata laén itamong. Ata nyang kana gadôh, iteubiet mandum, takon. Hana guna peubeuet Waqiah. Janji 44 uroe ipeugah lé ureuëng peugah ka siat jih kaya. Nyoe hana goe kaya-kaya. Geutinggai Waqiah, Waqiah, hana lé geupeubuet, laén pih hana lé. Nyan peue? Gara-gara ingin cepat sampai. Maka di saat tapeubuet ibadat nyan tanyoe beuna gurée lé phon. Nyan, untuk geuarahkan geutanyoe di dalam ibadat nyang teungoh tapeubuet. Bék tergesa-gesa dalam tapeubuet ibadat. Beutateupeue efek akhé daripada ibadat nyang geutanyoe peubuet. Nyan, dan beuhati-hati. Tanyoe tugaih ibadat mencari ridha Allah, peue mantong nyang neubi lé Allah Taala. Hati-hati, nyan, di dalam beribadat, deungon ibadat nyan tidak mencari pangkat dan martabat. Nyan, hanya semata-mata karena perintah Allah dan mencari ridha Allah. Masalah pangkat dan martabat nyoe neupeuduek lé Allah Taala watée-watée nyang ka trok gét lam iéleumé Allah. Ha. Jadi, tidak memprotes Allah. Ya, karena sesuatu nyang hana neubi lé Allah keu geutanyoe, nyang meunurot ulée geutanyoe ata nyan gét, gohlom teuntée ata nyan gét. Sesuatu nyang neubi lé Allah keu geutanyoe, nyang meunurot ulée geutanyoe hana gét, gohlom teuntée nyan hana gét. Ya, asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Le that peukara-peukara nyang geutanyoe hana galak, tapi nyan gét lam iéleumé Allah.